Manson Pator pen PMAY-G humni ahem kekim patangpipedet aphi ta KAAC atum langding. Sanju Phangcho aphan Kanya Kathar arong alongle pithekthe pusi Kanya Kathar arong arat atum kaningje. Non malom rong asor kachopangreng avo avur pen ajok ke-ongdung avo kethinang. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen mesen mesen kecho ason long-ikji. Kelongji ason amung lake phak-ok ke-up, phak-ok slice fry, phak-ok kephi, phak-ok kemung, lang-ok ke-up, lang-ok fry, vo-ok kemung, vo-ok ahan pen danglok, hanthu mehek kangmoi kalangdang, hanserong ahan pen danglok, chomesen chomesen ason long-ikji. Lapen anparta ajo kabohaji aphan AC room avarsai, lapen jongsi komatne ahem birthday party, marriage party pen danglok, kaprek kaprek asai ahut kenangji pusitame long-ikji. Kahumri damnangji adim lake Dongmukak. Lapen contact number ke la aber kipi henlo. Lasi nanglitum humri damra chorane sang choram-iktha Dikrut Sarpo aboha along. Pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-iktha birta angton pen. Sorkar pen kedukdet arat atum methang ahem arit kachekimji aphan akesung do pu mathaponsi ahem le bihek seta PMAY ahemso pale damlo. Bonta aningkan ningkan plengdet aphi ta ahemso kekimpi abang tangte le tangte abangke kedukdet arat atum apharlo kachojor a-TV si nangmandetlo. Lasonsi lakha nerkep Hamren MAC constituency keparlo Ronghidi Rongmindar Rongpi arong amekar Doni atum aphan sorkar ahin pen kapanongpi PMAY-G ahem kedamtang ningkan phli sose kekimpi ahemso nonputa kapetangpipedet ajok ning kangsamse chepaklangpon rinti. Pinpur me kedamtang Congress kachari ahut thangnat avarsai kelongdun kavedet ajok puthot BJP kachari asorkar along chepa-okdunsi kachelardun doji mene pu matha pen ning kachethenei Hamren MAC constituency EM Mongol Sing Timung aphan pehaidun pen avarsai kelongdunji aphan tovar kacholang ateng keduk keboidet arat aphan kapanongpi PMAY-G ahemso humni inghi hem pen ingleng hem longdun. Bonta parivartan alamthe klardak vaidak kethan ateng kalidetsi non nelitum Doni ahem kedo atum aphan ke akechokche ahemsi longdun ronglo pusi Karbi Anglong Live along nangpachinidun. Anpar abang, neli klemthupo, thangta matha nangnelo, non irui pen aphi neli poisa nangthapthusi poisa nangpathaipo pu Kramsevok nangpulo. Kramsevok amen pu-iklang? Kramsevok amen chinine. Ta dak Rongkhang Development Block pen hadi? Oh, kalanglo. Kheroni. Anpar, irui ni aphi ta chonghongpiklo, anpar ke thang akhobor ta ave. Anke chonghongbomlo, chonghongbomlo neli abangke, anke koson ma pu, anke ako aphi akhobor chokuriam thu. Amat hala, Joyram, president abang nangpudunlo. Passbook pen, kene, photo nangthonkoknoi pinu amat ne nangklempithupo, anpar abangke poisa nangthappo pulo. Anke labangso pen ta ako chiklo jonni jonthom ta ako lason athak thang khobor ta ave, anke chedambomlo. Anke poisa nangthap-etlo pu. Poisa nangthap-etlo pu ta anke ajirdingpiklo, lata nangthapthe. Anke non la ako labangso pen det ta ako Kramsevok abang ta nangputhulo. Poisa nangthap-etlo, nang egon along chelang damnoi, egon ke Menson Pator aphan pi nangnelo pu. Anke, egon che-enamdetlo, anke ako poisa nangthapthe. Anke non anta lapu-ansi ingsamrilo sa. Ahem kekim ahut setame contractor ahin pensi kapatanghu nangji adimsi sangti arlong setame ahem ahemphu atum pensi chepadorpon nangkoklo. Bangso ahem kekim kecheng pen tangdet pen ahemphu atum aphan pajir tekangdet an keklemponji aphan arpu Manson Pator aphan pekponlo. Bonta Manson Pator abang kopi koson penlone ahem abangke ningkan phli plengdet aphi ta ketangji kalisi ahem ahemphu atum aphansi hem kekim along kenangji ason do-an ta pachiritoi pusi pherangke along pachinidun. Puhelo lasi laso ahem, keklem nangrappo pusi nangrap pini aribon pu anta ning achepakarong anke non ke ahem ta nangpetang-e anke sangti cement nangthonpo pulok ta chiklo jonni jonthom anke laso angbong ethang ta theklokle anke poisa ke a passbook pulone pine ta ha oso si ha pi ka ulai abangsi pidunverlo, lasi ulai-etlo. Anke non ke thangta thengledet anke koson-iklo ma la neli ik Menson Pator akam cheklem ke. Amatsi laso ahem nangpitang tidet pu ma mate nangpitang alang ma la na cholo. Anke nang nak ahem ta yok ta thekphrong lo. Lapu loksi ningkan phli lo. Kan phli lo. Parivartan asorkar pulote contractor atum kekim kerang mate keklem kedam ahin KAAC kachari atum kelangdun akenangsot binong. Bonta contractor pen danglok Rongkhang Development Block BDO, JE, Gram Sevak atum kechokche asai keklem along ta KAAC atum thang akangsai pon kavedet abangke Parivartan sorkar pu kachipudun chot abangke chetontedet asonsi thekpon longlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Kania Ingti Kathar arong alongle ke ningkan 1797 aningkan ahutsi Axonia patta kelongtanglo. Sitame Sonju Phangcho amena amen pen longle patta kaselam longlok abangke manghumemelo. Lasi netum Kania Ingti Kathar arong arat ke Sonju Phangcho aphan longle pithekthe. Lapen laso arong pen cheterek thekthelo pusi Joysing Kathar ningjepon. Kania Ingti Kathar arong alongle hur kechonangdut alam ke aphuthak Kania Kathar arong ahin pen pherangke amei kepha ahut Joysing Kathar kaningje ateng ke nelitum aphan Sonju Phangcho ahin pen ladak ke hem chekimri thurnon pu nangkipu ke nelitum Kania Ingti Kathar arong arat atum chechakche. Athe nelitum komane jongjung alongle mate department alongle le kithi kali. Phusar phisar akai ahut pensi kedovek ahavar lapen rong asar chebatvek arong anparta ningkan 1797 aningkan ahutsi Axonia patta kelongtang alongle si nelitum kachedo pusi Joysing Ingti Kathar ningje. Bang alongle le netum kacherai bor-i tu kali, lapen ke pini department alongle pule netum kacherai bor-i kali. Lahan neli po atum, neli phu atum, bang ladak dovek, achot le dak sar batvek, la-an arong adim lo, lasi chela so dak, hala khei khei laso kacharvo, kuti atum kacharvo ajoksi, ningkan isi hini relief si pachong majok, vangtong thekthedetlo, lasi non relief, sorkar nang relief det ta nangphi-an ke, nelitum ke delo arong tin ta bang chedam rep si nelitum ta nangkachehumji lo aphrang do adim. Bangso alongle along ke phusar phisar akai pen kedo alongle mate patta kedotang alongle pinak apotsi nelitum Kania Ingti Kathar arat ke jonghe le nangkhamkhe setame cheterek thekthelo puta chethanthu. Patta dokok aphi ta Sonju Phangcho aphan bangso alongle thot along longle apatta kipidet ke KAAC kachari Land and Revenue asaikam atum kachelang thekthe ajoklo pusi pherangke amei along kachetodun havar kangthur Terang amaiphu On Teron ningje. Kamanghumeme ke lalo. Apatta nelitum emek pen theklonglolo. Axonia patta alu chot krailo. Akiban ong erset erset lo patta lo. Lake non lake semar woi kalilo. Laso apot humri humpat damlo putangte ARO office settlement asai hem along longvekji ilitum. Si halabangso ASDC akai ahut longle patta, Axonia patta, dak nombor pikrai aphi. Non ningkan 2019, 2019 ako Sonju Phangcho aphan labangso adim thot longle patta kipithudet abangke kamanghu ke doveklo. Si labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum langdun charivek nangji. Lapen anparta la jasemet Land and Revenue asaikam atum, a department atum asai chiklem pame nangji. Pulotangte ladak keduk nangji ke bangso kali, Karbi akhei lilo non ta. Si Karbi akhei alongle along si nonke Karbi hijan kachebohong nanglo, kachiputot nanglo, kachesorsar keche nangkok. Si laso along lake inut ilongvet alongle jongsi banghini bangkethom an apatta pidet putangte kechokche ke lake council kachari atum ta dolo lapen council a Land and Revenue Department atum ta kachi-ot thekthe lapen ko-an ma kelang chari nangji abang kavelo pusi neli ke jongdamji. Bangso alongle alam ke aphuthak KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue asaikam kelang chari EM Amarsing Tisso atum lang charidun parsik kenangsot. Kali pulote bangso alongle alam ke kangsamji kalisi aphi ong nang ingdang thu ong asonsi angring dokokpo puta Teron asangho ningje. Halapu so-arlo atum ahin pen tame bangso alongle alam ke aphuthak ning kangsamse chepaklang ponsi pherangke amei along apatta che-ot kraisi hako pen kedovek alongle along thireng setame netum ke cheterek thekthelo lapen madu aphanta longle ke chipi thekthelo pusi ningjepon. Me nelitum ke bor dam thekthelo, dahenlo ho neli phi neli phu atum pen ta daksi kedo. Lasi nelitum abangke cheterek thelo, lama alongsi longle namdun ma nelitum chinidundedetlo. Lasi nelitum dak pen ba thino rengoi, kopima nangkebi sitame chechakdunpo. Thur thekthelo nelitum. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Langpher constituency angkang Kabir Dharmanagar along PHE scheme dokok aphi ta aningkan ningkan langdun longle pusi rat atum ningduk kachipi. Karbi Anglong Thoi Inglong ahavar kedo arat atum mesen alang junlong nangji pura PHE asai kam pen ahavar tin along ta PHE scheme pangni damsi kejun alang avarsai piponlo. Bangso avarsai kecheng ahut ke mepiklo setame non aphi ong pangkre-ong asonsi nangmandetlo. Ningkan kangthim ta PHE alang junlongle pu alam kisi nangklangbomlo. Lason thakthaksi lakha 11 Langpher constituency angkang Volongkom Aji pen kahelo kilometer 6 Kabir Dharmanagar arong along PHE scheme do pusitame aningkan aningkan lang junlongle pusi hadak arong arat atum kaningje. Bangso PHE ahem kekim lake ningkan 70 nerkep plengtanglo. Bonta nonpu anta lang junlongle pusi ning chepa-oi rinti. পোৱা নাই। পোৱা নাই ন? আপুনিতো ইয়াৰে হয় ন? অ, আমি এইটো আমাৰ দেখো গাঁৱহে হয় আৰু। হয়, হয়। আমিতো বেলেগ জেগাত থকা মানুহ নহয় না। কিন্তু পানী চলোৱাটো পানীখিনি যায়গৈ, আমাৰ এইখিনি আগ চাইডত নাবাঢ়ে। হা? এইটো কাৰণে মানে আমাৰ এইটো পানী পাব লাগে। আৰু যদি পানী নাপায়, যদি তুমি থাকা কি লাভ আছে? লোকে কিবা লগাব, চব্জি লগায়, ভেন্দি লগাব, কিবা বেঙেনা লগাব, এইটো সিহঁতৰহে কাম দিয়ে, আমালোকৰ কামত নাহে আৰু। আমাৰ দুখীয়া ৰাইজে একো নাপায় আৰু। অ, দুখীয়া ৰাইজে আমালোকে নাপায়। আমাৰ এইখিনি ওপৰ চাইডে পানীহে নাযায়। এইখিনি তল চাইডে আছে। এৰিয়া যায়, আমাৰ কবীৰ ধৰ্ম নগৰ এৰিয়াতে আমাৰ যিকোনো ইয়াতে বসবাস কৰি আছে, কোনো পানী নাপায়। অ, ইয়াত পানী নাপায় আৰু। হা। আৰু এই PHE বনোৱাটো মানে PHE নামটো এটা আছে। কিন্তু আমালোকে কাম নাই ইয়াত, আমি একো নাপাওঁ আৰু। সেইটো কাৰণে সুবিধা হ'ব লাগে, যাতে মানে আমাৰ ৰাইজৰ ইয়াতে পানী বা কিবা পাহাৰ এৰিয়া যে আমি ইয়াত কুঁৱা খান্দিলেও পানী নাপায়, একো নাপায়। চৰকাৰে যে PHE বনাই দিছে, বনাই দিয়াৰ পিছত আমাৰ ৰাইজে মানে একো সুবিধা পোৱা নাই, একো পোৱা নাই। আজি আমি লোকৰ গাঁৱৰ পৰা পানী আনি আনি খাওঁ। Kabir Dharmanagar arong lake inglong angsong kachebatkok ajok ring well lapen tube well le hutji pusitame ajakong ave. Athe feet 78 an hutdet aphi ta lang kelongji ne kelongle ne pudam un-e. Lasi prapjin pen PHE asai kam atum lang avarsai nangpiponvek nangji pusi kachiningri padopon. Volongkom Aji pen Welson Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar malom Prekjam arong along vo avur kevang pen arnivang kachopangreng avo kithinang pen ajok solangdo arat kamatha kesung. Rong rup ajo aningkanvang ta Arkoi achiklo pen Jangmipo achiklo an Prekjam arong arat atum vo kapangreng atum do. Bonta aningkanvang ta bangso avo avur pen kapajokdunji aphan thangnat adovai kachinidunde pen ajok vo avur mate kamarjule dokok sitame chechakdun prongprang anchot. Chethanpon me vo avur pen ajok arnisi angbong jon 30 pen jon 40 avo akijumnei kithi aphai longpon. Vo avur aputhak lake lam kimi kalilo. Bonsitame pini arni anta avur pen kapajokdunji abidi mate asai kedeng thekdun longlelang. Penang an rong rup arat atum ke vo kachopangreng pen loksi ahem arit kachelangji aphan jasemet ingti menthu, kerosene, sang han peri lapen asomar atum aphan school kapacharlidunji aphan anta vo kachojor pensi kachepador-i arat atum ta do. Vo avur kilit parpik ajok non malom rong rup ajo vo-ok idin along 300 ansi chonam nangringtilo. Bonta kelong sukpik hangjang. Lasi bangso avo avur pen kapajokponji aphan sorkar mate KAAC veterinary asai kam atum pen vo avur aphuthak lapen kopi koson adovai kipisi vo avur pen kapajokdun unji aphuthak cheroktok asai dengpon asonte mesenji pusi rong arat atum kachiningri padopon rinti. Vo avur nangtum avo kepangreng avo ta thidun ma? Thidun-iklo. Jon ko-an arnisi angbong thi? Arnisi angbong jon 30 40 lasonsi thibomlo. Bangso avo kithi pen kepajokji aphan ke nangtum pilo adovai pi ke? Thang adovai ta longthekthedetlo. Longthekthe ma pipedetlo di? Oh, pipedetlo. Ke nangthem edonvet avo ma mande arong tin adon tin avo ta lasonlo? Netum edonvet avo lapu kalilo. Arong tin avo ta lasonsi thibomlo. Bom di. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.